Allora seguimi, via tutte le armi e le cure che puoi, ma seguimi Doviamo trovare tutti e quattro di così C'è gente, porco, giù Andrea, dobbiamo trovare i cosi, eh Dovemmo trovare i codici Allora, se vieni qua, ci sta... Questi sono le quattro cosi che dobbiamo spostare Qua c'è gente Supra di te A terra Eccolo Sopra, sopra Morto occhio, ci sta, ci sta... Ah no, è lì lupide Mi serve cure C'ho libendi C'è gente No, fefefe, era già... Vabbè, aspetta No, vedi, deve stare qua... No, perché sposti da sinistra verso destra? Sì, sicuro Sì Eh, lo siamo trovato... Allora, aspetta, eh Mo' si apre qua Attento, ci vediamo le cure? Perché te fa danno, eh Ti vuole cure Ok, che mi fa danno Eh, questo ti fa... Ah, devo correre, devo correre Sostituisci il sugo su oro? Sì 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 Ok, come Diana Jones Come zero su uno? Però la porta segredita... Controlla se te l'ha dato To me dice zero su uno È come se non me l'ha dato Può essere perché la porta si è aperta Ah, era dietro, è vero, era dietro ancora, porca Vabbè, mo te resto ce l'iamo Cosa? Adesso, te resto ce torniamo, Andrea Ecco E' sparato? C'è la finitura Eh, lo so Prova arrestammi, poi se non gliela fai C'è la finitura Dai, un po' di mira, Marco Mi venne a fa' Mi venne a fa' lo iero, eh Atterra Ma sono dei cotto Vai dritto là C'è gente Cerco di tenertela lontana Tu sei boccato, no Andrea dove vai? Bocca, bocca La si fatta la sfida? Cosa? Che devo fare? La si fatta la sfida c'è o no? Eh, io ero preso il coso No, non basta, vieni con me Porca miseria, ma allora Io pensavo dovevo boccato qua dentro Eh, si, si Ah, si, si, scusa, scusa Vieni, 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 vieni Dammi i colpi, che non ce l'ho E' da qualche parte qua dietro Eccola Te l'ha dato? Oh, a posto Spara su coso? Cosa? Puoi sparare? Ah, questo Esatto Dammi tutti i... Dammi tutti i ricolpi che c'hai Se si fermano C'è la terra uno? Pinga Qua C'è l'amico Sta cascendendo? No, sta salendo Sta scappando Ah, io io frego il coso quello lì con lo sparavende, il cannone è il bevuto già Stai già sul caricamento del Fortnite? Soglia se la batti dai tipo Oh, me spara Oh, me spara Ma l'ho visto? Eh, riftiamo? Ce n'ho io due Eh Andiamo lì sopra Oh, il nostro ventilatore Non mi ero proprio mancato E' solo L'ha tirato Madonna No, questo è un altro Vogliamo... Ho il DMR leggendario E non solo Se qualcuno ci si era a merda Si è trovato il pomba, l'ho ucciso io E' stato buono E' stato davanti a noi E' stato però penso al 9 safe prima Mi devo super cura' Eccolo Eccolo Nooo Ci scusate Per l'1-1 pareggia il sassuolo Marco, sono andato via al Real Madrid per... Mi sparano Andrea Il numero 1 Non ti mette adesso Mettete il red a me piuttosto Cambionato Coppa di Spagna Supercoppa di Spagna Aspetta, ferma adesso No, no, non te lo fa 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 Ne era tre No, non te lo fa Merda Dove, dove? C'è io l'uovo un volotto Ah, dall'altra parte del ponte No, avevo preso il cazzo di lupo dietro Sì, vai Mi southern Sì E' un... E' un... Che saliva il ponte Ah, sì stai dai dai, johnny e godzi Ciccio che a fudo Ciccio via Viene verso di me, è stronzo Oh l'ho visto Colpito Ok, 21 Senza shield Occhio che qua sotto era calato un compagno Beh fammi montà C'hai l'uombolotto Coglione Atterrato Fermate, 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 fermate Vieni qua dietro C'è l'amico Arriftato Vieni qua dietro No, no, non mi serve, non mi serve Non è da solo E pinga Amico sta scappando È là, dietro l'alberello Del Gesù bambino Quattro team, siamo due V1 V1 V2 V2 V1 V1 Occhio che ci sta Sta scappando il pusillanime Andrea ci sta a tre persone Ah, c'hai questo C'hai tu Eccolo laggiù Rotto scudo Ah, stanno laggiù, Marco Pinga Sì, ma ci sta qui Tu qua da solo Andrea, aspetta Ci sta qui Tu qua da solo Ma ci mira Ci mira E quello è il problema No, non mi ha colpito nessuno L'hai ammazzato? Sì Ci sta questo? Questo Colpito 189 in da face Pingameli Siamo due V2 Pinga Stanno laggiù Dove c'è la roccia 82 Dai, due V2 Porco dash Dai, piglia me Qua dietro Sta scendendo uno Uno scende a destra Uno a sinistra Merda Mi ha sdraiato Andrea Occhio che riaquillo da sotto Qui su esso è bianco Quello che sta Edoardo Dovemmo mutare Niente Edoardo mutato Scegliene uno Andrea Quello a sinistra Dovrebbe avere meno salute Arriva, arriva A questo l'ho Dai, io l'ho andrà Fai l'ho vero si... cazzo cazzo se crede claccissimo di fratta claccissimo di fratta incredibile incredibile otto kill mamma mia Cinque ne sono fatte io Niente, tocca salvarla questa Andiamo un attimo in lobby Indiana Jason la chiamiamo